Chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ kaꞈ, leuˉ leh neˇ Saˍtanˍ liꞈ hpu maˇ shiˍ leh, shiˍ ve le. Ca va neˇ Saˍtanˍ ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ 5 teˇ leh 11 nyi na Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ taˇ ve nyi, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tiˉ yawˇ yehˇ ve hk'aw ve hpaˍ tiˉ ngaˬ hui yehˇ kaꞈ yawˇ shiˍ jaˇ ve le. Chi a pa taw cawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo a maꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ le. G'uiˬsha caˉ daꞈ ve bon liˇ shiˉ liˇ G'uiˬsha ca chehˇ kaꞈ te chehˇ ve, oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ liꞈ hpu kaꞈ g'aw chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ nyi hk'aˇ suh leh dawˇ sha ha lehˬ G'uiˬsha geh ve chi maˇ g'a shiˍ. Awˬ lawn k'o nyi ma co ha caˉ daꞈ leh yawˇ canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ sheˍ pa taw G'uiˬsha lehˬ, chi pa taw yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ kaꞈ lo g'aw chehˇ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma k'o G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na haꞈ shiˍ gaˇ leh bon shiˉ chehˇ pa taw, G'uiˬsha kaꞈ awˬ leh meuˇ bon hkawˇ Hpiˇliˇpuˆ chaw bon hkawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ. Oˇ Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ bon maˍ ve a tuˬ teˇ g'aˇ chaw na teˇ g'aˇ k'o na neˇ g'aˇ tawˇ ve te leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ jaˇ ve. Chi pa taw oˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ htaꞈ a shu G'uiˬsha tcuh peuˬ le k'oˆ mvuhˇ lawˬ ma tcuh tcuh peuˬ ve ceh teˇ g'aˇ tcuh peuˬ leh Hpiˇliˇpuˆ, Hpiˇliˇpuˆ-oˬ, nawˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ teˇ pawˆ Gaˍzaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ k'ai ve k'o k'ai leh oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve. Teˇ tehꞈ ve cawˬ lo ngaˬ hui mvuhˇ lawˬ ma tcuh yaˇ cawˬ G'uiˬsha tcuh ve chaw yoˬ k'o, chi pa taw ngaˬ hui awˬ iˉ paˍ cawˬ ngaˬ hui shiˍ tuˬ mehˍ. Nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a dehꞈ meuꞈ shiˉ chehˇ ve chaw, ca chehˇ chaw teˇ g'aˇ chi awˬ yanˇ gaˬ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon leh nawˬ htaꞈ lehˬ hpuˇ daꞈ tcuh laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw le maˇ awˬ ve. Awˬ lawn nawˬ co ha awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw peˬ pa g'a ve, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a ve chaw teˇ g'aˇ k'o, nawˬ meuꞈ shiˉ ve awˬ ceuˬ a shaꞈ teꞈ lo cawˬ ve. Nawˬ liꞈ hpu kaꞈ maˇ g'aw, venˇbaˆ te kaꞈ ha lehˬ ha k'a teˇ ceuˬ nawˬ dawˇ nyi taˇ yaꞈ nyi. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ k'o cawˬ, G'uiˬsha cawˬ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ cuˇ leh maˍ ve. Lehˬ G'uiˬsha awˬ to yaꞈ la leh k'oˆ tiˉ cawˬ lo, teˇ pawˆ teˇ nawˬ maˍ laˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha k'oˆ cawˬ naꞈ neˇ jaˇ ce, k'oˆ maˇ le G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ. Chi pa taw G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nyi htaˇ, tcuhˉ kuiˬ tawˆ puiˉ ve chaw kaꞈ maˇ loˍ laˇ, loˍ ve, maˍ piˇ puiˉ ve chaw maˇ loˍ laˇ. G'uiˬsha chi hk'e te yehˇ ve mvuhˇ lawˬ ma tcuh laˇ k'oˆ cawˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, lehˬ chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha yehˇ leh maˍ tcuh ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˍ ve cawˬ, saˍ laꞈ paˍ ve tiˉ nawˬ taˇ dawˇ ve teˇ hpaˍ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui maˍ maˇ g'a ve. G'uiˬsha hpu paw laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ na maˇ g'a ve. Chi pa taw chaw yaˇ k'o yawˇ loˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ ve awˬ yanˇ k'o G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ lehˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo oˇ hk'e te leh na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui mvuhˇ lawˬ ma tcuh yaˇ tcuh tuˬ ve lehˬ awˬ ti ceh k'ai k'oˆ piˇ naˉ, lehˬ awˬ ti awˬ gaˬ htaˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ g'a te tuˬ cawˬ lo ngaˬ hui a shu k'awꞈ g'a mawˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu Hpiˇliˇpuˆ htaꞈ lehˬ hk'aˬ hk'e te leh, chi hpaˇ geh hk'aˬ hk'e te loꞈ-e leh maˍ piˇ tuˬ ve, tiˇ tuˬ hpaw tuˬ ve htaꞈ awˬ ha hpu G'uiˬsha yawˇ htaꞈ sheh yuˬ piˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ kanˉ maˇ te laˇ laˇ te leh nawˬ iˉ kaˆ tuˬ-a ve. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo nawˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ te leh, lehˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'oˆ leh iˉ kaˆ tuˬ ve hk'a peu-eˬ cawˬ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu maˇ paˇ paˇ-e te leh nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ-e awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ceh htaꞈ ma le awˬ kehˉ te le. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ kehˉ lehˬ awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ na nyi nyi maˇ oˬ ve, yaꞈ sheh g'aꞈ k'oˆ chehˇ maˇ heˆ leh, lehˬ yaˇ teˇ hpaˍ pa te yaꞈ oˇ g'a paˇ g'a-e awˬ suh k'awꞈ gaˬ le oˇ chi ma daꞈ k'o daꞈ, daꞈ ve te k'o daꞈ ve gaˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve te k'oˆ ve, maˇ daꞈ te maˇ daꞈ k'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve te ngaˬ shiˍ ve. Awˬ lawn daꞈ ve te ve chaw gaˬ lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ maˇ jaˇ ve le, a shaꞈ teꞈ tuˬ lo. Awˬ viˉ paˍ, chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui pehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ nawˬ a nyi maˇ te leh, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo meuꞈ shiˉ leh chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu iˉ kaˆ tuˬ leh nawˬ kaꞈ g'aꞈ tuˬ ve le. Chi a pa nawˬ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha awˬ tehˬ na meuꞈ shiˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'o, G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ yawˇ meuꞈ shiˉ chehˇ ve ca chehˇ ve chi htaꞈ hk'awꞈ la tuˬ chi G'uiˬsha kaꞈ maˇ te. Chi a pa yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aw kanˉ te laˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ pa taw peˬ pa ve awˬ bon htaꞈ awˬ suhˉ paw la ve g'a ve le. Chaw chaw yaˇ aˬ, laiˉ pawˆ laiˉ g'uiˬ dawˇ puiˉ ve naˉ le, ngaˬ hui chi shaˍ laꞈ geh ca maˍ leh, ca maˍ leh hkanˍ yuˬ la maˇ k'o htaiˍ hk'aw kaꞈ awˬ tehˬ na maˇ heˆ. Oˇ hk'e maˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ chehˇ ve yaˇ. Awˬ kaˍ lo awˬ maˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh hk'a chaw awˬ hk'e te te maˇ yawˇ shaˍ laꞈ geh htaiˍ hk'aw. Teˇ hpaˍ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ chaw yaˇ peˬ pa g'a mehˍ. Shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ chaw paˇ ve awˬ hk'eun ceh mehˍ. Lehˬ awˬ hk'eun ceh, nawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ te leh hteˇ ve cawˇ teˇ yanˇ, caˉ daꞈ piˇ laˇ ve ceh mehˍ. Peˬ pa g'a ve a shu lehˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ te leh te g'a ve chaw G'uiˬsha, shaˉ naˇ g'aˇ cawˬ iˉ uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ma mvuhˇ miˬ cawˬ chehˇ le. Awˬ meh tuˬ jaˇ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve teˇ shaˍ oˇ teˇ laˇ teˇ g'aˇ, laiˉ mvuhˇ miˬ k'ai ve, kaˇ laˇ kaꞈ maˍ ve, peˬ pa ve cawˬ la jaˇ ve, naˆ lawˉ teˇ g'aˇ ma mvuhˇ miˬ chaw kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ htaˇ k'o, laiˉ ceuˬ piˍ dawˬ chehˇ ve, tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a te chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hawˉ hk'a chaw hk'a hui daꞈ ve hk'aw te g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hpehˇ kaꞈ, yawˇ maˍ leh yawˇ geh htaiˍ hk'awꞈ g'a oˇ ve, peˬ pa la ve awˬ suhˉ paw chi teˇ hpaˍ iˉ kaˆ maˇ tuˬ piˇ chehˇ. Iˉ kaˆ maˇ tuˬ piˇ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ ve, yaꞈ nyi hk'a shuˍ iˉ kaˆ tuˬ kawˇ kaꞈ cawˬ naˉ, oˇ kaˬ lo k'awꞈ tuˬ k'oˆ piˇ-oˬ, shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'o k'oˆ le, oˇ teˇ nyi laˇ geh g'a leh peˬ pa laˇ chaw teˇ g'aˇ iˉ kaˆ maˇ tuˬ piˇ ve. Hk'e taw taw ve, co ha hpawˇ hk'e taw taw naˆ chehˇ ve naˉ. Teˇ hpaˍ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a chaw yaˇ G'uiˬsha yehˇ ve chaw, G'uiˬsha maˇ heˆ, k'oˆ ve na g'a cawˬ ve, G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ piˇ shehˍ hpaˇ ceh lehˬ, tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, chi pa taw cawˬ lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ ga laˇ taˇ lehˬ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a daꞈ g'a. Chi pa taw yawˇ g'aw chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'a shuˍ te leh, lehˬ hkanˍ chi tuˬ k'o, chi htaꞈ caˉ daꞈ leh Hpiˇliˇpuˆ chi awˬ teˇ pawˆ tiˉ taˆ e leh cawˬ awˬ hk'aˇ loˍ ve mehˍ. Chaw yaˇ maˍ e kaꞈ awˬ hk'aˇ loˍ ve chi htaꞈ piˇ kaꞈ piˇ ve le. Nawˬ g'aw chehˇ chi, nawˬ htaꞈ ma g'aw chehˇ leh laˬ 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 kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, chi hk'e k'o a maˍ oˇ chi teˇ g'aˇ maˇ na taˍ. Hk'e k'o Hpiˇliˇpuˆ yawˇ ve awˬ hk'aˇ chi, nawˬ g'aw chehˇ ve nawˬ na g'a laˇ ve nuˇ nehˬ k'oˆ piˇ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ ngaˬ hui maˍ ve awˬ hk'aˇ chi piˇ cawˬ tuˬ loˍ ve awˬ teˇ hpaˍ ve, teˇ pawˆ lehˬ cawˬ tuˬ leh, chaw teˇ g'aˇ lehˬ ngaˬ hui nawˬ dawˇ a hk'e tuˬ maˍ ve piˇ cawˬ tuˬ loˍ ve lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ htaˇ htaˇ ngaˬ hui cuˇ cawˬ ve maˍ awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chi laiˉ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ. Lehˬ chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui a maˍ oˇ chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, nawˬ g'aw chehˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yaˇ hpu yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ pawnˍ la leh, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw lehˬ a maˍ oˇ chi g'aˇ chaw ve. Hk'e te k'o teˇ yanˇ htaˇ Hpiˇliˇpuˆ maˍ piˇ ve Awˬ ha hpu sheh k'ai lo maˍ piˇ leh yawˇ awˬ to, oˇ teˇ yanˇ htaˇ awˬ tehˬ awˬ na ve na g'a la leh teˇ pawˆ tiˉ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve. Ceˇ cawˬ tuˬ maˇ heˆ, oˇ yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ iˉ kaˆ lo k'awꞈ teˇ pawˆ tiˉ tuˬ a ve mehˍ. Teˇ hpaˍ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ bon te shiˉ te leh G'uiˬsha ca chehˇ, nawˬ liꞈ hpu g'aw chehˇ kaꞈ nawˬ a shaꞈ teꞈ k'o awˬ tehˬ awˬ na dawˇ sha ve, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha maw nyi hk'aˇ suh chi teˇ hpaˍ chi maˇ hpehꞈ, hpehꞈ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh nawˬ ve nyi hk'aˇ suh G'uiˬsha miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ tiˉ nawˬ g'a ca chehˇ leh naˍ, dawˇ nyi loˍ mehˍ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, bon naˆ bon gaˬ htaˇ nawˬ kehˇ hk'aiˉ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ. Ngaˬ k'awꞈ k'awꞈ la leh oˇ teˇ nyi saˍ laꞈ maˍ laˇ hk'a tuˬ ngaˬ k'awꞈ yawˇ k'awꞈ maˇ cawˬ. Co co taiˍ taiˍ ve a miˍ maꞈ shiˉ toꞈ chehˇ k'o ngaˬ hui g'a hk'aˇ chehˇ tuˬ ve, g'a ciˍ a ve hk'aw lo tawˆ la maˇ gaˬ ve teˇ hpaˍ chi pa taw yaꞈ nyi tehꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ chi hk'aw, ngaˬ hui nyi ma nehˬ taˍ leh, G'uiˬsha ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tehꞈ k'awꞈ chaꞈ k'awꞈ tehˆ nyi leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo lehˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve k'o, nyi a teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ shawˉ nyi g'a ceh dawˇ nyi a lehˬ, g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ kaꞈ cawˬ shawˍ lehˬ, chi htaiˍ hk'awꞈ lo hk'a dehꞈ na g'a te jaˇ pa taw, ngaˬ hui Yoˇhanˬ ka naˉ ve teˇ ehˉ awˇ chi teˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, a shu awˬ lawn le k'oˆ htaˇ, Yoˇhanˬ ka naˉ ve k'awˇ ehˉ teˇ leh awˇ chi teˇ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ ve teˇ yanˇ htaꞈ Yeˍsuˆ gu na e piˇ ve awˬ lawn, chi aꞈ caˉ leh a htoꞈ ma maˍ laˇ gaˇ le k'oˆ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ laiˉ pawˆ maˍ k'ai ve, nawˬ a naˍ gawˬ naˍ leh Yeˍsuˆ geh lawˬ pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ pa taw, nawˬ a naˍ gawˬ chi teˇ hpaˍ na e pa taw, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a maˇ heˆ. Meuˇ cuˉ teˇ maˬ hk'e ngaˬ tehˆ maˍ leh oˇ ve htaꞈ te leh ngaˬ g'a tuˬ, nawˬ a naˍ gawˬ teˇ maˬ ceh, nawˬ k'o a naˍ gawˬ teˇ maˬ ceh, nawˬ g'a ve. Yaꞈ nyi Muslim, Buddha, Hindu, neˇ te chaw teˇ hpaˍ geh nawˬ k'ai leh, yawˇ hui a naˍ gawˬ k'o nawˬ bon lawˬ piˇ, bon lawˬ piˇ k'o yawˇ hui maˇ na-e laˇ. Na-e ve, yaꞈ hk'aˇ htaiˍ hk'awꞈ ve k'awꞈ caˉ daꞈ laˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'awꞈ g'a tuˬ chaw nawˬ g'a maˍ ve k'o, chaw law chaw law mehˆ cuˉ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ pa e shiˍ laˬ ve ceˇ. Yawˇ ve venˇbaˆ pa taw laˇ ve, awˬ pa e venˇbaˆ pa taw laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ. Teˇ maˬ kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hk'oˆ tawˆ la tuˬ awˬ pon, chaw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ htaꞈ aˬ ma te piˇ leh k'oˆ a, ceˇ nehˆ hk'aw, aˬ ma ciˉ hpeꞈ leh, leh yawˇ ve ciˉ hpeꞈ leh jeˬ htaꞈ te leh shehˆ piˇ leh awˬ leh meuˇ leh oˇ shiˉ lo luˬ k'o ca tsuhˇ suh ve, ca tsuhˇ suh htaˇ chi hpaˇ mehˆ shiˍ mawˬ la ve k'o, yaꞈ hk'aˇ chi hpaˇ mehˆ shiˍ mawˬ la k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve pa taw nyi k'o hk'a le, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a sheˍ mehˍ. G'uiˬsha yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Shaˍ taˇ g'a tuˬ loˍ ve leh, ca ma k'ai leh hk'awꞈ leh suhˍ awˬ hk'aw lo hk'e te leh chaw lo, yawˇ mawˬ la taˇ k'ai leh 11 awˬ hk'aw lo shu na nyi naˇ, yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ, Yeˍsuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ ceˇ nehˆ te leh ngaˬ mehˆ shiˍ htaꞈ shehˍ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shiˉ lo g'uiˬ po k'ai leh tsuhˇ baˬ-oˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'e ngaˬ ca tsuhˇ hk'a teˇ yanˇ mehˆ mawˬ la ve. Yeˍsuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ oˇ hk'e ceh shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha yaˇ pu htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yawˇ shiˍ a laˇ? Maˇ shiˍ. Maˇ na g'a sheˍ. Yeˍsuˆ meh teˇ g'aˇ yawˇ mehˆ shiˍ ceh te leh hpaw laˇ ve yawˇ mawˬ ve k'o naˉ teˇ hk'a le. Hk'e te leh cawˬ lo ngaˬ hui 17 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ leh, k'ai leh 17 awˬ hk'aw lo mehˆ cuˉ jaw ve chaw htaꞈ yawˇ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ mawˬ la piˇ lawˬ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ awˬ lawn nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le tehꞈ na nyi htaˇ ceˇ, mehˆ cuˉ chaw hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Prophet teˇ g'aˇ ceh k'oˆ laˇ ve, teˇ ca ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ na ve, yawˇ geh te tuˬ ca ve paˍ kaꞈ a shu a hk'e k'oˆ mawˬ le k'oˆ htaˇ, teˇ hpaˍ prophet Eˇliˇyaꞈ teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ ve, tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ le. Yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ ve cawˬ dawˇ leh, teˇ chehˇ ve G'uiˬsha yaˇ pu yoˬ. Chi a Peˍtruˆ yawˇ shiˍ maˇ heˆ ceˇ, G'uiˬsha mawˬ htaˇ shiˍ ve. Hk'e pa chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ nawˬ taˍ leh G'uiˬsha yaˇ pu hpehꞈ ve k'oˆ leh, nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ chaw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ htaꞈ maˇ hpu mawˬ laˇ ceh ceh, nawˬ htaꞈ maˇ ga laˇ ceh ceh, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi htaꞈ maˇ g'a shiˍ tehꞈ. Laiˉ ceuˬ ve G'uiˬsha awˬ bon nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ nawˬ bon lawˬ leh naˍ ve awˬ bon bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha bon lawˬ htaˇ gu leh nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ nawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh kanˉ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve nawˬ g'a tuˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw yonˍ leh maˇ yonˍ chaw hk'aw lo piˇ chehˇ ve awˬ bon kaꞈ cawˬ ve. Teˇ ca ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yonˍ leh maˇ yonˍ k'o yawˇ mvuhˇ nyi ha pa mvuhˇ yeˬ laiˉ ceuˬ piˇ chehˇ ceˇ. Chi awˬ lawn chi hpaˇ awˬ hk'aˬ htaˇ shiˍ la le. Leh awˬ pa e teˇ hpaˍ k'oˆ maˇ haˉ mehˍ awˬ lawn Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ maˇ leh yawˇ hui htaꞈ k'oˆ pa taw, chi te leh k'ai leh 35, 38 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi nyi le. Yoˇhanˬ 10 a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn le. Chaw oˇ ve htaꞈ shu g'aꞈ tawˆ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ g'a kaˇ leh yawˇ htaꞈ ca mawˬ htaˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ nawˬ yonˍ ve laˇ tehꞈ na yuˬ. Taˍ ve teˇ hkui le, teˇ naꞈ htaˇ mehˆ cuˉ leh mehˆ paw la htaˇ chi hpaˇ maˇ shiˍ, Yeˍsuˆ hk'e tiˉ shiˍ ve. Jawˇmawˇ-oˬ, yawˇ htaꞈ ngaˬ yonˍ tuˬ chaw yaˇ yaˇ hpu a shu le. Chi hk'a gaˬ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ Yeˍsuˆ tiˉ shiˍ ve. Yawˇ mehˆ shehˍ gu na-e laˇ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ ceh shiˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ yawˇ htaꞈ g'a mawˬ peuˬ ve awˬ hk'oˆ chi beuꞈ nawˬ htaꞈ tawˇ yaw chehˇ ve lehˬ, yawˇ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ htaꞈ mehˆ shiˍ hpaw laˇ leh yaꞈ nyi gu na-e laˇ ve chaw, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, chi hpaˇ hk'e le 38 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ yonˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve. Chi htaˇ maˇ te le, yawˇ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha yaˇ hpu hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ yonˍ la, awˬ yanˇ chi htaˇ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu ngaˬ hui piˇ laˇ ve awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui nyi leh, yaꞈ nyi awˬ ha hpu G'uiˬsha leh nawˬ maˇ hpu k'aw la awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi na g'a tuˬ, teˇ nawˬ te maˇ g'a mehˍ. Chi ve yaꞈ nyi a naˍ g'awˬ gu na-e pa taw, leh g'a kaꞈ pa taw, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a maˇ heˆ. Teˇ kaꞈ kaꞈ tiˉ cawˬ naˉ a naˍ g'awˬ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yaˇ hpu tehꞈ maˇ teˇ k'awꞈ yonˍ g'a kaꞈ cawˬ ve. Chi ve yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ leh meuˇ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le a gaˇ le k'oˆ htaˇ, Heˍbrehˇ ka naˉ ve 6 ka naˉ 9 te leh 6. Chaw lo ngaˬ hui maˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shaꞈ teꞈ tuˬ htaꞈ maˇ jaˇ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, awˬ g'euˆ htaꞈ teˇ pawˆ g'a mawˬ peuˬ ve ceˇ, mvuhˇ naw ma ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a leh nyi peuˬ ve leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ k'oˆ g'a leh nyi peuˬ ve htawˇ, yawˇ hui k'awꞈ yuˬ k'awꞈ kuiˇ k'ai ve k'o, venˇbaˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ kuiˬ te maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo k'awꞈ htaꞈ pehˍ leh, yawˇ htaꞈ shu mehˆ g'uˇ suhˍ yaꞈ k'aw tuˬ te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'a, chaw lo a yiˉ uiˍ jaˇ cawˬ la ve, g'a leh nyi ve k'oˆ mehˍ le. Tawˇ pa nawˬ iˉ shiˍ teˇ ceuˬ ceuˬ nawˬ ca ve htaˇ, lehˬ nawˬ iˉ shiˍ teˇ ceuˬ ca ve htaˇ, iˉ shiˍ hawˇ ve nawˬ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ ta te g'a bvuhˬ ve, maˇ g'uˬ sheˍ htaˇ, shu hk'e k'oˆ le, hpehꞈ aˉ teꞈ ehˉ kaꞈ te-a, nawˬ leh a nyi k'o naˉ, lehˬ nawˬ a ciˉ baˬ leh, iˉ shiˍ ehˉ teˇ maˬ nawˬ k'awꞈ leh nyi ve, leh nyi ve leh hk'a peu-eˬ, nawˬ leh nyi pa taw hk'a peu-eˬ g'a ve laˇ, maˇ heˆ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ maˇ te ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ viˉ hpaˍ, yaꞈ nyi leuˉ leh shu aꞈ kehˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon hkawˇ shiˉ pa ngaˬ hui g'a leh nyi chehˇ ve maˇ heˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ ngaˬ hui g'a leh nyi ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ tehˬ g'a ve k'oˆ maˇ heˆ mehˍ sheˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo te la dawˇ la tuˬ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo ponˬ hpehˇ g'a tuˬ yawˇ ngeuˍ ve kanˉ Awˬ ha hpu chi te puiˉ ve, Awˬ ha hpu te ve, ngeuˍ ve kanˉ te pa taw laiˉ pawˆ leh k'o Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ te leh, lehˬ chaw naˬ gu leh viˇ puiˉ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Lehˬ tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yaw chiˇ mvuh kaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Laiˉ ceuˬ ve Awˬ ha hk'aw ve awˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawˬ leh chi ve awˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a tuˬ, chi teˇ hpaˍ chi shawˉ teˇ shehˆ ngaˬ hui mawˇ ve awˬ nyi a ve cawˬ ve, chi pa taw chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'oˆ maˇ heˆ. Lehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o k'o, Maꞈhtehˍ suhˍ hk'aw k'oˆ ve naˉ, nawˬ ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Jawˇmawˇ leh hk'a k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ G'uiˬsha k'oˆ maˇ gaˬ. Maˇ jaˇ laˇ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw lo te leh nawˬ bon hkawˇ maˍ ve maˇ heˆ laˇ, chaw naˬ gu na ve maˇ heˆ laˇ, neˇ teˇ hpaˍ g'a k'oˍ maˇ heˆ laˇ. Chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ maˇ heˆ. Chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ hpehˇ maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ teˇ hpawˇ tiˉ maˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ mehˍ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi nyiˇ hpawˇ, teˇ hpawˇ hpawˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ cawˬ chi a yuˬ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve a yiˉ uiˍ a teˇ maˬ tiˉ k'ai naˉ, htaiˍ hk'awꞈ a yiˉ maˇ uiˍ laˇ tuˬ ve, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo te leh, Awˬ ha hpu ngeuˍ peuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw te leh, shu a lehˬ, a naˍ g'awˬ teˇ hpaˍ bon lawˬ piˇ leh na e ve, teˇ hpaˍ g'a k'oˍ ve, chi teˇ hpaˍ geh maˇ cawˬ laˇ k'o, cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ a yiˉ uiˍ jaˇ ve cawˬ, chi teˇ hpaˍ te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a leh te chehˇ awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ chi g'a a yiˉ uiˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ a yiˉ uiˍ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ teˇ pawˆ tiˉ Awˬ ha hpu ve kanˉ chi baˬ g'a cawˬ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e hpehꞈ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'oˇ choˆ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kaꞈ Awˬ ha hpu kanˉ maˇ te teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ shaˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ve. Lehˬ hpu shi a sheˉ la ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ g'a ve. Lehˬ chi teˇ hpaˍ leuˉ leh maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui k'o hpehꞈ shaˍ ve teˇ hpaˍ venˇbaˆ caˉ daꞈ leh, chi teˇ hpaˍ cawˬ ve chi pa taw yaꞈ nyi hkeu daꞈ tuˬ teˇ maˬ chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve. Awˬ ha hpu kanˉ te lo ponˬ ve hpehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ lo hk'e teˇ maˬ a yiˉ uiˍ jaˇ cawˬ hk'e peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ chi teˇ maˬ chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve. Chaw lo chaw lo maˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw g'a leh nyi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ lo ngaˬ hui htaˇ, lehˬ Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve, mvuhˇ naw ma ve laꞈ shawnˍ ceˇ. Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma ve laꞈ shawnˍ chi le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ